皆さんお待たせいたしました。それでは本日のプレスブリーフィングを始めさせていただきます。Thank you very much for waiting, ladies and gentlemen. We would like to begin the press briefing from now. 先週火曜日に召集されました臨時国会で、サイバーセキュリティ基本法が早期に成立する見込みでございます。In the extraordinary session of the Diet, which was summoned on Tuesday last week, it is expected that the basic law on cybersecurity will be passed promptly. そこで本日は、サイバーセキュリティ基本法案を、手掛けられた、平井拓也衆議院議員、自民党 IT 戦略特命委員長をお招きしまして、急増する政府機関や民間企業へのサイバー攻撃及び、2020年の東京オリンピック・パラリンピックに向けたサイバー防衛強化について、お話をいただきます。Today, we have invited Mr. Takuya Hirai, a member of the House of Representatives, leader of the LDP IT Strategy Committee, who is the man who has created the cybersecurity basic law in order for him to provide us explanations with regard to countermeasures against the cyber attacks on government organizations and private sector companies, which are increasing, and how to enhance the cyber defense towards the holding of the Tokyo Olympic and Paralympic Games in 2020. なお本日の通訳者は株式会社サイマルインターナショナルの住田光子さんです。Today's interpreter is Mitsuko Sumita from Simon International. 皆様には携帯電話をマナーモードにしていただきますようにお願いをいたします。I'd like to request all of you to switch your cell phones to silence mode. それでは平井先生よろしくお願いいたします。So, Mr. Hirai, the floor is yours. 皆さんおはようございます。自由民主党のIT 戦略特命委員長の平井拓也です。今日はお招きをいただきましてありがとうございます。Good morning, ladies and gentlemen. I am Hirai Takuya, member of the House of Representatives of the LDP, and I am the leader of the IT Strategic Committee of LDP. 私、昨日は京都で今開催されている Science and Technology in Society Forum の方にもスピーカーとしてお招きをいただいて、サイバーセキュリティとプライバシーについての議論に参加をさせていただきました。Yesterday, I was also invited as speaker to the Science and Technology in Society Forum being held in Kyoto, and I participated in discussion on the relationship between cybersecurity and privacy. また各国との二国間のその協議の中でも必ず今サイバーセキュリティがメイントピックの一つになっています。In the bilateral consultations we are holding with the respective countries, cybersecurity is always included as one of the major topics. また昨日のニュースでも、JP モルガン・チェイスで8300万件の顧客情報の流出事件というものが起きました。And we heard in the news report which came out yesterday that there has been leakage of 83 million customers' information from JP Morgan and Chase. そのように、サイバーセキュリティに関するいろいろなインシデントが毎日起きているということと、それに対策を各国が真剣に考え始めたということで、我々も立法作業に現在全力を挙げているところであります。And therefore, a series of incidents related to cybersecurity are occurring on a daily basis, and therefore the respective countries are seriously considering what countermeasures should be taken, and therefore we on our part are also exerting our maximum efforts to take legislative action. それでは今日の私のプレゼンテーションに入りますが、まず前提として考えているのは、我々がまず今、ちょうど第3次、産業革命の真っ只中にいて、人口減少や、いろいろな問題を抱える社会において、その情報通信を使って何とか困難を乗り越えていこうということは、
社会的な合意だと考えています。So I would like to begin my presentation. The basic assumption for my presentation is that Japan is now amidst the third industrial revolution, and we do have a social consensus that we will take maximum advantage of information and communication technology in order to overcome the difficulties that our society is facing, including sharp reduction in the population. そしてこのチャートを見ていただいたら分かるように、産業革命は第一次産業革命が1760年代、第二次産業革命が1850年代、そして現在私たちがちょうど中にいる第三次産業革命が1980年代、コンピューターとネットワークが汎用技術になることによってもたらされています。それと90年以降、やはりそのインターネットがですね、社会的なインフラになってきた。そのことによって起きているいろいろな変化というものに我々今直面していると考えています。If you look at this chart, we are amidst the Industrial Revolution at the moment, but the first Industrial Revolution occurred in the 1760s, the second in 1850s, and the third Industrial Revolution, which we are now in the middle of its process, started in the 1980s with computer and networking becoming generally used technology, and after the 1990s, internet became part of the social infrastructure, and therefore we are confronted with a variety of huge sweeping changes in that connection. 産業革命の過渡期ですから、マイナスの側面もありますが、大事なことは過去2回のいずれの産業革命においても、淘汰、進化、創出の結果として社会が新しいステージに移行して国民の暮らしはそれ以前の社会に比べて圧倒的に豊かになっているということであります。So we are now in the transition period of the Industrial Revolution, which is bound to be accompanied with negative aspects. But what is of foremost importance is that looking at the past two industrial revolutions, there was a process of competition, evolution, and maybe losses. But as a result of this process, the society was able to enter a new stage in which people's lives became much more affluent than in the past. 私が国会議員になったのがちょうど2000年でした。2001年から IT 基本法というものが施行されたわけですけれども、それからわずか13年間の間に世の中はものすごく変わったと思っています。I was first elected to the Diet in the year 2000, and in 2001, the basic law on IT was put into implementation. And over just the course of 13 short years, there have been tremendous changes occurring in the world. いくつかのその例をここに挙げさせていただきましたが、デジタルとグローバル化によっていろいろなものが現在変わっています。I have tried to show a certain number of examples here on this page, but there have been various changes taking place as a result of digitization and globalization. ここに書いてある中で典型的なのは、まずモバイル通信のスピードがたった10年で赤ん坊のハイハイからジャンボジェットのスピードになっていること。A typical example here is the speed of mobile communication. In just 10 short years, it has raised the speed from that of a baby crawling on the floor to a jumbo jet.
例えば、1997年に、チェスの世界チャンピオンに勝利した IBM のスーパーコンピューター、ディープブルーよりも iPhone5 の方がその性能が高いという事実。For instance, compared to the IBM supercomputer of Deep Blue, which prevailed as the world champion of chess in 1997, it is actually iPhone 5 of today, which is showing better performance. 言い換えれば多くの国民が当時のスーパーコンピューターを皆さんポケットの中に持ち歩いているという時代が来たということ。So, if I may rephrase this point, it means that the majority of the Japanese people now enjoy carrying a supercomputer in your pocket in the form of an iPhone. ハードディスクはこの30年間で、その100万分の1のコストになりました。コンピューターの世界にはムーアの法則というものがありますと、単純に言うとコンピューターのパワーは12ヶ月から18ヶ月で2倍になるということですが、まさにそういうことは現在も続いていると思っています。In terms of the hard disk, the cost has been reduced to 1 millionth in 3 decades. We have the so-called Moore's law in the world of computers, which means that the power of the computer doubles every 12 to 18 months, and this is occurring as we speak. その他にも自動車の製造コストの 40% が、電子部品になってしまったこと、そして、ツイッターとかフェイスブックみたいな、ソーシャルメディアがこれほど多くの方々に使われていること等々は大きな変化だと思います。The cost of manufacturing an automobile, 40% of this is accounted by electronics, parts and components, and the social media in the form of Twitter and Facebook are being used by such a large community of people. And these are some examples of the sweeping changes that we are experiencing. ここにある資料は、今後の日本を担うと期待される企業、これは日本経済新聞が選んだんですが、上場中堅企業50社のうち28社が IT 関連、そのうちの15社がデータ利活用の会社であります。This is actually the list of Japanese companies which are hoped to become the leading Japanese companies of the future, selected by Nikkei. And amongst the top 50 ranking companies, 28 companies belong to the IT industry, and out of these, 15 companies have to do with data utilization sector. そこで今度は私の委員会について説明をさせていただきますが、この委員会は与党の時、野党の時を通じて定期的に提言を出し、そして時の政府に申し入れるということをやっています。Let me provide some explanation on the IT Strategic Committee of LDP. Both at the time of LDP being the ruling party and also the opposition party, the committee has regularly come up with recommendations which we have submitted to the government of the time. 今回皆様方にお配りしている、Basic Act on Cybersecurity もですね、この委員会ですでにその原型は2011年に提案をさせていただいたもの、それを我々最終的に今回の法律に結びつけています。
So we have just distributed to you copies of the Basic Act on Cybersecurity. The original form of this act was actually proposed by our committee in the year 2011, which has culminated into this final version of the Basic Act. 今この委員会の中には4つの小委員会があります。その一つは政府情報システムの小委員会。これはですね、政府情報システムが高コスト構造になっているので、できるだけその業務、BPR も含めてやった上で、そのコストを適正化していこうということをやってます。今回我々がやり玉に挙げたのが、ハローワークのシステムで、これは大幅なコストダウンと業務の在り方の見直しが行われることになりました。There are 4 subcommittees currently under this committee. We have one subcommittee on the government information systems. And the existing government information systems tend to be high-cost structure, and therefore we are trying to optimize the situation by achieving substantial reduction of cost, including the DPR. And we paid particular attention at this time to the Hello Work system, in which we were able to achieve considerable cutting of cost and review of how it operates. もう一つの委員会は資金決済小委員会といいまして、日本は先進国の中で現金流通が非常に多いという珍しい国、同時に独特の要するに資金決済またポイント制度等々のシステムがあります。Another subcommittee is the payment system subcommittee. Amongst the industrialized countries, Japan is quite a rare country in which there are high volumes of cash being circulated, and it also has a unique aspects in the payment system as well as in the point system. それをこの2020年のオリンピックのタイミングをめがけて、海外の方々にとって利便性の高いもの、そしてシステムとして、さらに国民にとっても使い勝手のいいものを作るための議論を今させていただいているのがこの小委員会です。So this payment system subcommittee, we are targeting the timing of the holding of the Olympic Games in 2020 in order to come up with a convenient system for guests who will be coming from overseas, and also make sure that the system becomes easier one to use for the Japanese people, and we are currently engaged in intensive debate for this purpose. そしてもう一つがこのマイナンバー利活用小委員会で、これは税と社会保障の一体改革の中で、その新しいナンバーを国民に振るということを決定しました。しかしながらこの番号が真に国民にとって利便性の高いものであり、そして社会の進歩につながるものであるために何をすればよいかと、何を優先すべきかということを議論しているのがこのマイナンバー利活用小委員会です。Then we have the My Number subcommittee, which is discussing the decision we have made to allocate new numbers to the Japanese citizens in the context of the integrated reform of the taxation system and the social security system. And we are conducting discussions in this subcommittee in order to make sure that this My Number system becomes a truly convenient one which contributes to social progress. And we are discussing what would be the best system in terms of the My Number and what points should be prioritized.
もう一つの委員会は、国会や、自由民主党や、各議員がどうやって IT 機器を使えば生産性が上がるか、紙を使わないでできることは何かということを議論しています。この中には国会、本会議場への IT 機器の持ち込みをどのようにしていくかという議論も含まれています。The other subcommittee that we have is the use of IT in the diet subcommittee. We are discussing a question of how to raise the productivity by using IT devices in the diet and also in the LDP and amongst the diet members, and what kind of work can be transformed into paperless form, and what kind of IT devices should be allowed to be brought into the plenary session of the diet. それらの小委員会を統括するのが私の役目で、デジタル日本という提言をまとめて、それを政府の政策の中に着実に反映をさせていくというシステムになっています。And it is my job as the leader of the IT Strategic Committee to try to coordinate and supervise the discussions taking place in the 4 subcommittees. And we have come up with a recommendation of Digital Nippon 2014 and trying to reflect this steadily in government policy. そのデジタル日本2014のキーワードはここに抱えているようなもので、あります。ここは省略をさせていただきます。So the keywords for Digital Nippon 2014 you can read on the screen, and therefore I would like to omit the verbal explanation. この IT のターゲットイヤーが2020年になっているのは、オリンピックより早い段階ですので、たまたま2020年という年に同じ年になったということであります。The target year of our IT efforts is set at 2020. It just so happens to be the case that the Olympic Games are set for 2020, and we wanted to achieve this at a timing that is earlier than the Olympics. 自民党の最近の政策の作り方として、議員や官僚が中心になって考えていたかつての与党時代とは違い、民間のヒアリング、その知見やアイデアをできるだけ取り入れて政策に生かそうということで、常に民間のヒアリングをやっています。そこのヒアリングをした今回ヒアリングをした企業名はここに書いてある通りでございます。The recent policy making process of the LDP has been changed compared to the past process in which we were trying to come up with policies centering around parliamentarians and bureaucrats. But in the current process, we are trying to conduct hearings from private sector representatives to try to benefit from their wisdom in terms of policy formulation. So we are constantly conducting hearings from private sector companies, and this is the list of private sector companies with whom we have conducted hearings. そしてこの2014のデジタル日本以外にといいますか、これは私がずっと担当してきたことですが、デジタル日本は2010年からスタートして毎年提言を出していますし、この資料を見ていただいたら分かるとおり、2011年、2012年に情報セキュリティに対するその緊急提言等々も行っています。この委員会というのは常に時代の変化を見据えてですね、
それに対応する政策を発表していくということがミッションになっています。Other than the Digital Nippon 2014, I have been in charge from the start the series of Digital Nippon recommendations, which we have announced on a yearly basis starting from Digital Nippon 2010. And we have come up with annual recommendations. And starting from 2011 and 2012, we came up with emergency recommendations on information security. And therefore, the IT Strategic Committee has always tried to prejudge the changes which are occurring in our age and times so that they can really be reflected in terms of policy formulation. And we have always made announcements of the recommendations in this spirit. この見ていただいたら分かるとおり、2011年の場合は、その東日本大震災を受けて、その IT によるその防災とかそういう政策が中心でありました。その時々の重要課題に対して提言をしているということです。I think this is self-explanatory, but in 2011, since we experienced the Great East Japan earthquake, our recommendations centered around disaster risk mitigation using IT, and therefore, in every one of the recommendations we came up with, we tried to highlight the important agenda of that year. それではですね、どのようなことがその2020年のデジタル日本の中に書かれているかということの一部を紹介させていただきますが、ここに紹介しているのがスマートな入国、言葉の壁を取り払うこと、そしてスタジアム観戦も新しいものにするということ、そしてこれ外国人、に対してですね、使いやすいその無線、LAN の環境を Wi-Fi の環境を作りたいということで、大手キャリアの全体最適化に取り組んでいこうとしています。そのアイデアがこのスーパー ID という意味で、ある程度のセキュリティを確保した上で、その東京が非常に無線 LAN が使いやすい国にしていこうというようなこと、その他、そのトランスポーテーションとかショッピングとかデジタルサイネージとか、そういうものについても具体的な提言を出させていただいています。Well, so let me give you a partial introduction of what we will be aiming for to achieve in terms of Digital Nippon for 2020. We are trying to achieve smart, convenient entry to Japan. We are trying to eliminate language barriers, and we are going to introduce entirely new form of sport viewing in the stadiums. And we want to also create a LAN Wi-Fi environment which is convenient to use by foreigners. And we are trying to invite major carriers to create an optimum environment. And other examples are super IDs. And upon ascertaining security, we want to make sure that LAN can be used freely in Tokyo, and also we are coming up with concrete recommendations in the areas of transportation, shopping, and digital signage. またその他には、第三次産業革命の先頭を走る意味で、その安全安心な生活環境をいかに作るかという政策もここにいくつか紹介させていただきます。まずはそれは医療、そして日本の要するに暑い夏の問題を確保すること、それとか住宅自体のその IT、そしてエネルギーや
いろいろなその管路のインフラの整備、そしてこの地域の治安に対してどのようなことをすべきかということも我々の提言の中には入っています。So we want to make sure that we are the pioneers in terms of the third industrial revolution, and we are trying to create a life environment which is both safe and secure. One of the areas we'll be targeting at is healthcare, medical care, and also we have the problem of very hot summers in Japan, so we are trying to alleviate the heat. And we want to transform the housing in Japan to become smart homes using IT and develop further infrastructure in terms of energy and pipelines. So we are incorporating various recommendations to make sure that the various regional living environment is more secure. この提言書は全部で200ページを超えるものになっておりまして、自由民主党のホームページから、タダでダウンロードできますので、今日はもう一部の紹介ということでさせていただきます。The recommendation is quite voluminous of 200 pages, and you can download this recommendation free of charge from the website of LDP. So today I will only give a very partial explanation of the recommendation. それでは、なぜ我々がサイバーセキュリティに取り組まなきゃいけないのかということに関して言うと、この2001年に IT 基本法が施行されてから、先ほどもお話した通り、この13年間で知らない間に、すべてのですね、ものがインターネットを使うことを前提になる社会に変わってしまったこと、そのことに我々がまず一番の関心を払わなければならないと思っています。So why are we stepping up our efforts in terms of cybersecurity? Since the Basic Act on IT was enforced in 2001, in the course of just 13 years, not even as much as the time that we were bringing that all of the acts that we are engaged in was based on the premise that we use the internet. So therefore, we have to pay the greatest attention and interest to the fact that this is the new form of society that we have created. 私が2000年に当選して初めて取り組んだ法律が IT 基本法という法律で、今でも覚えていますが、その時の一番重要だったことは、誰もがインターネットにアクセスできるようにしよう。そしてそのためのインフラをできるだけ早く整備していこうということが中心であり、その時には、インターネットのセキュリティという概念はありませんでした。I was first elected to the Diet in the year 2000, and the first legislative process that I was involved in was this Basic Act on IT. The most important point with regard to this law at the time, which I recall very well, is to provide internet access to everyone in the society. And we must develop the necessary infrastructure to achieve this as promptly as possible. So at that point in time, there was no concept of internet security. そういう意味で安全という言葉は確かにありましたが、その法律の中に1回出てくるということで、それはその安全なインフラを作るという言葉の中に入っているだけで、今のような事態を想定している法律ではありませんでした。Throughout the entire Basic Act on IT, the word safe
was used only once, and it was used in the context of creating a safe infrastructure. So at that time, there was no concept of safety as we consider today. そしてその IT 先進国の話に少しなります。今日韓国の記者の方もおられると思いますが、私の目から見て、エストニアと韓国という国が、サイバー攻撃では大きな攻撃を受けている、2つの先進国、IT の先進国だと思っています。So in terms of advanced IT countries, I see the presence of a journalist from Republic of Korea today, but I regard that Estonia and Korea are the two advanced IT countries which have already experienced major attacks in the area of cybersecurity. サイバーアタックを受けていない国は一つもありませんが、特にこの2カ国においてはですね、その政府機関や重要インフラにその大きな影響を与えるような攻撃を受けたという意味では、これは象徴的な事件がここにいくつか紹介されています。Of course, all the countries around the world have been under some form of a cyber attack, but in particular, these two countries have been subjected to attacks which had major impacts on the government organization as well as crucial infrastructure. And I listed here a series of symbolic incidents. 両国ともその IT を利活用して、その国民の利便性を上げようという意味では、大変頑張っていますが、同時に、その利便性を上げれば上がるほどサイバーアタックを受けるそのリスクも大きくなっているということも事実だと考えます。These two countries have made tremendous efforts in terms of raising the convenience for the citizens in terms of using the IT, but at the same time, making the system more convenient means that it is exposed to higher level of risk in terms of cyber attack. それでは我が国におけるそのリスクについて少しご説明をさせていただきます。この表の左側には、最近の主なインシデントについて2011年から14年まで書かれていますが、どれもその外部からの攻撃でありますが、これはまさに氷山の一角です。So now I would like to provide some explanations with regard to the risks that Japan is exposed to. On the left-hand side here, I have listed major incidents which occurred recently in Japan from 2011 to 2014, and these were all attacks from outside Japan, but they are only just the tip of an iceberg. そしてその表の右側に書いてあるのが、政府が設置しているセンサーが検知したいろいろな脅威であります。現在、霞が関に対する脅威は24時間365日6秒に1回というレベルまで上がっています。So on the right-hand side, these are a series of threats which have been detected by government-installed sensors. And in Kasumi Gaseki, such threats are occurring on a 24-hour around-the-clock basis, 365 days a year. And they are occurring at the frequency of once every 6 seconds. それと、この重要インフラに対する攻撃というものも、
左の下段に書かれていますが、これも増えています。しかしながら、この重要インフラ分野からの情報連絡というものは、そのすべてではありません。ある程度報告すべきものということで、このレベルで増えています。Attacks on crucial infrastructure, on the bottom left-hand side, you will see an increasing tendency, but they do not cover all of the incidents which have occurred in terms of the crucial infrastructure. They are only those incidents which have been stipulated as subject to reporting, but still you can see the very sharp increase. そして右側に我々が保護すべき重要インフラ分野ということがありますが、今回、科学、クレジット、石油を加えて全部で13分野ということに政府で決定させていただきました。And on the bottom right-hand side, you will be able to see the list of crucial infrastructure which we must protect. And we have recently added chemicals, credit, and petroleum. So in total, we have 13 areas of crucial infrastructure to protect. そして次のページを見ていただくと、先ほどお話ししたようにスマートフォン、そして、スマートカー、そして各電力会社が、2020年をめがけて、2000万台圏以上設置する予定の、東京電力だけで2000、何百万台を設置する予定になっているスマートメーター、これが、明らかにその新しいリスクになることは間違いありません。So if you turn the page, besides the smartphones and smart cars, which have already been mentioned, we also have the smart meters. Electric power companies will be installing this very actively leading on to the target year of 2020. And we are looking at the numbers going beyond 20 million households in which they are expecting to install smart meters. And this evidently will become a new source of risk. そして、世界中からの多様な主体による攻撃ということを書かせていただいておりますが、日本への攻撃の約4割は中国経由、そして順番としてはそこに書いてある次韓国、日本、アメリカということですが、これはその国が攻撃ということではなくて、その国にあるサーバー経由で最終的に攻撃をされている、世界で一番サーバー数、それも無防備なサーバーが一番多い国という意味では、中国からのその攻撃が多くなっているのは当然と言えます。So we are receiving attacks from various agents from around the world. 40% of the attacks on Japan are coming through the channel of China. And if you look at the rank of the number of incidents, China first, Korea next, and Japan and the United States in terms of the channel for the attacks on Japan. And it means that the attacks on Japan are coming through the servers of that country. And since China has the largest number of unprotected servers, it is quite natural that it is number one in terms of the channel of attack on Japan. そして、いろいろな攻撃がありますが、国家が関与している可能性のあるものというようなこと、あえてその国家名は言いませんが、それは韓国やアメリカでもですね、そういうことを当然認識しています。There are various attacks in which there is possibility of involvement of the state
and I would prefer not to specify the name of that state. However, other countries such as Korea, United States are also aware of such attacks. そしてちょっとオリンピックのサイバーセキュリティということについて、我々が関心を持っているのは、2012年の夏に開催された、ロンドンオリンピックであり、このオリンピックのウェブサイトに対する約2億件を超える悪意のあるアクセスや、1秒間に 1.1 万アクセスにも及ぶDDoS 攻撃というようなものは、これ我々はもっと大きな攻撃を受けると2020年は考えなきゃいけないという一つの教訓になると考えています。In terms of cyber security for the Olympic Games, we paid a lot of attention to what happened with the Summer Olympic Games held in London in 2012. So there were 200 million malicious access made to the Olympic website, and DDoS attacks included. There were 110,000 attacks every second, and therefore when Tokyo hosts the Olympic Games in 2020, we must be ready to be subjected to even greater attacks, and that is the lesson we must learn from the London Olympics. オリンピックのサイバーセキュリティに関しては、オリンピックコミッティ、東京都、政府、そして、民間企業、力を合わせて、なんとか、2020年に、そのサイバーセキュリティの問題をその解決したいと、オリンピックに関する攻撃に対処したいと考えています。With regard to cybersecurity for the Olympic Games, the Olympic Committee, Tokyo Metropolitan Government, and the Government of Japan and the private sector, we must all make concerted efforts so that we will be able to resolve the problem of cybersecurity for the Olympic Games in 2020. ロンドンオリンピックの時もそうでしたが、当然スタジアムの建設やいろいろなインフラ整備の段階において、いろいろな攻撃を受ける可能性もあり、また今後設備整備をしていく上で、そのあらゆる情報通信ネットワークに対して、その機器が仕込まれるという可能性もあるので、そのことを排除する調達等々についても、現在検討しているところです。It was exactly the case in London. So attacks may be made at the time that when we are constructing the stadiums and when we are developing the necessary infrastructure. So in terms of the development and preparation of the facilities, there is a possibility that certain devices may be installed in order to render such attacks, cyber attacks, while we are forming the information communication network. So we are currently making considerations so that we can take countermeasures in terms of the procurement process in order to eliminate such risks. そして、今回の法律について、少し説明をさせていただきます。So I would like to provide some explanation with regard to this basic law for cybersecurity. これはお手元の資料でも英語にも訳されていますので、細かくは説明をいたしません。また今日は法案全文のトランスレーションをお配りをさせていただくので、ご覧をいただいたらというふうに思っていますが、基本的には、このチャートの左側が今の現状の認識、そして、その右側が今回の法案に盛り込んだ思想であります。で、重要なのは先ほど言った通り、2001年に施行された IT 基本法の特別法
というような立場で、このサイバーセキュリティ基本法を作らせていただいたということです。So you will also be able to see the English translation on the screen in the handout, and therefore I would like to omit details, but we have also distributed the full English translation for the full language of the law. So I would like to invite you to take a look at this later on. But if you look at the chart in the handout, on the left-hand side, this is how we look at the situation faced by Japan today, and on the right-hand side, you will be able to see the proposal for improvement of cybersecurity, which we try to incorporate into the Basic Act on Cybersecurity. And what is important is that we are looking at this Basic Act for Cybersecurity as a special act in line with the Basic Act for IT, which we enacted in 2001. そしてこの法案のこのサマリーはお手元の法文をお読みをいただいて、このチャートが非常に分かりやすいと思うので、皆さんに見ていただきたいんですが、この省庁の縦割りの問題とか、いろいろなその権限の問題とかは、各国で同じような課題を抱えているということを認識しています。So I would like to invite you to take a look at the summary or look at the full translation of the Basic Act later on. But this chart is an easy to understand summary, and of course we were faced with the problem of the silo structure of the respective related ministries and agencies within the government, and also how the authorities are being divided in the ministries. And that's the same not only for Japan but also for other countries as well. 今年の5月に、この法律の原案をもって私は、ワシントンで、多くの方々にアドバイスを求めました。上院下院議員、またホワイトハウスのサイバーセキュリティコーディネーター、DHS、DOD の方々とも意見交換をさせていただきました。So with the draft of this bill, I traveled to Washington, D.C. This May to seek advice from the various parties concerned, senators and members of the House of Representatives, and the Cybersecurity Coordinator in the White House, Department of Homeland Security, Department of Defense, and I received many good advice. そして、この法律に書かれているような、このような法律を各国制定しようとしているケースもあるんですが、特にアメリカでは、下院ではインフォメーションシェアリングとか、そういうことに関する法律は下院では通りましたけど、上院では議論をされずに廃案になっているし、また同じような考え方の法律が、アメリカの上院でも委員会で議論をされましたが、法律としては制定されていません。ですからアメリカではすべて、このサイバーセキュリティに関するいろいろな決定が、法律ではなくて、エグゼクティブオーダーという形で出されていることを知っています。There are many other countries besides Japan who are trying to enact such laws on cybersecurity. But in the case of the United States, the bill on information sharing passed the House of Representatives, but it was not even deliberated. It was scrapped in the Senate. And a bill backed with similar thinking was discussed in a committee in the Senate, but it was never passed as law. So in the case of the United States, decisions on cybersecurity are not made in the context of existing law, but such decisions are being issued as executive orders. 私はその意味で今回の日本のこの法律が
各国が今後制定するであろうサイバーセキュリティに関するその基本的な考え方の法律のベースになるものだと考えています。So in that sense, what I expect is for this Japanese Basic Act on Cyber Security to become the sort of the basis for all other basic laws on cyber security, which in the future will be enacted by other countries. この法律によって日本のサイバーセキュリティに対する基本的な役割分担や連携や権限やまた民間や地方公共団体との関係等々がはっきりしますので、これから各国といろいろな議論をする上でも非常にその物事をはっきりさせる法律になると考えています。So in this Basic Act on Cyber Security, all of the fundamental divisions of roles or the way of collaboration, as well as how the authorities are going to be shared and how the government, central government will relate to the private sector or the local governments, all of these basic factors are decided. And therefore, I think it would really clarify things when we conduct discussions with other countries as well. この法律は要するに、野球に例えると、ヒットは打たれても点は取らせない、どこに球が飛んだら誰が守るか、そしてその指揮を誰が出すかというようなことが最終的に決められる法律であります。So let me draw the analogy of baseball game in trying to explain the role of this act. So when in baseball, even if there is a hit, it will not lead to a score point because we know exactly who is going to defend when the baseball is hit at what corner or what exact spot, and we know exactly who is going to direct and who is going to issue the order in doing so. So I think this law really lays out how the game should be played. このサイバーセキュリティの分野に関して言うと、要するに 100% のセキュリティということは絶対に不可能という前提に立たなければなりません。ですからできるだけ早く検知をすること、そして被害があったらそれを最小化をすること、そしてその経験を次の対策に生かすことということをずっと続けていかなければならないということになります。In the area of cybersecurity, we must work under the premise that it's impossible to achieve 100% security, but we must detect the danger as quickly as possible in order to be able to minimize the damage, and any experience, lessons we have learned from such experience should benefit us in coming up with the countermeasures for the next incident, and we must continue on with this process. そして、私が最後に、今の政治家としてというよりもその個人的に今感じていることですけど、このサイバーセキュリティの問題というのは、どう考えても、自分たちで作ってしまったリスクであり、いわばその IT 社会の光と影があるとするなら影の部分であることは間違いありません。So my final comment, not from the standpoint of a politician, but more on a personal note, I think this problem of cyber security
is a risk which has been sort of self-created. And if there is light and shade in terms of the IT society, the question of the cybersecurity is the shade part of the IT society. 最後の私のちょっと所感ということですが、この IT の第三次産業革命の行き先は果たして、どこか、人間はその時幸せなのか幸せではないのか、そのことについて少しはやっぱり考えなければならないと思っています。So if I may share with you my personal impressions as the final note to this presentation. So what is the destination, the future prospects for the IT, this third industrial revolution? We must consider whether this will make a human society a happier society or an unhappier society. 昨日のそのカンファレンスでも子どもたちのその IT 教育の議論がテーマの一つになっていましたが、その優秀な、この分野で優秀な子どもたちというのはもともとみんな素晴らしい能力を持ち、そしてその IT の進歩に貢献できるその可能性を持っている子どもたちばかりですが、ある時点でこれはそのいい方に行くのか悪い方に行くのか、どこかで分かれ目がある。スター・ウォーズでいうとジェダイの騎士になるかダース・ベイダーの方に行くか、もともとはみんなそのちゃんとした志を持っていたとしても、そういうものがどっかで分かれる分岐点があるんだろうと思っています。When I was attending yesterday's conference, one of the topics we discussed was the IT education for children. And very highly talented, competent children, they really have high capabilities, and they are children which who have the possibility of making contribution to enormous progress in IT. But I think there is a certain point, a watershed point, in which that child can turn towards a positive direction or a negative direction. So at one point, he may go to the direction of the Jedi or go to the Darth Vader, the dark side, if I may draw the analogy of Star Wars. So even with truly good intentions at start, there is a point in which the child may go to either one of these two directions. 残念ながらその両方があって初めて今サイバーセキュリティが産業となっていることはある意味皮肉な結果だと思います。It is a cynical outcome that because there is the good side and the bad side, that we do have this viable industry on cybersecurity. そこで私の結論としてはですね、人間のインターフェースは、ロボコップにでもしない限りアナログのままであります。The conclusion that I have drawn is that when it comes to human interface, unless humans are turned into Robocops, it will always be analog. ですからここでいくつかその紹介させていただきましたが、最近はその E メールとかよりもやっぱり手紙の万年筆で書いた手紙、また日本の筆で書いた手紙みたいなものの方が価値があると多くの人間は考えていると思います。So I did make my presentation drawing several examples today, but I think, for instance, recently, most of the people would highly appreciate receiving a handwritten letter written using fountain pen or a Japanese brush, rather than receiving an email.
私は1年に1回はエストニア、また1年に1回はキューバに行くことにしていますが、キューバに行く理由の一つは、デジタルデトックス、デジタル断食といいますか、インターネットにアクセスできない環境の心地よさを確認しに、といいますか、そういうことで言ってます。I make it a point to travel to Estonia once a year and also travel to Cuba once a year. My motivation of making this annual trip to Cuba is to sort of have a detoxinate myself from the digital world that I'm exposed to every day. And so to try to reaffirm the comfortable life with no access to the internet. そこで最後に紹介させていただいたのが、ジョン・ナイスビッツのそのメガトレンドという中の本に書かれていたことであります。So there is, I would like to end with a quote from the book Megatrends written by John Naisbitt. これは英語で紹介すると、Whenever a new technology is introduced into society, there must be a counterbalancing human response. That is high touch. Old technology is rejected. We must learn to balance the material wonders of technology with the spiritual demands of our human nature. 私はそういう意味で、このデジタルというものはやっぱり最後まで道具でなきゃいかんと。やっぱりその前にハイタッチなものや人間性というものを失うようなことがあってはならんということを考えた上で、その IT 政策やサイバーセキュリティ政策を今後とも進めていこうと思っています。ご清聴ありがとうございました。Well, also digital must remain to be just a means to an end, a tool to the end. And therefore, we must never lose the high touch, the human factor. And therefore, I really want to bear this in mind always when I formulate IT policy or cybersecurity policy. Thank you very much for your kind attention. Thank you. はい、ありがとうございました。それではこれから質疑応答に移りたいと思います。質問は外国プレスの方からお受けをいたします。質問1人1問とさせていただきますのでよろしくお願いいたします。質問のある方は挙手していただきまして、指名されましたらハンドマイクを使って、お名前とご所属を述べてから質問をお願いいたします。Thank you very much. We would like to have a question and answer session. We would first like to entertain questions from the foreign press. Those of you with questions, please raise your hand and state your name and affiliation before posing your question. なお、平井先生、この後ご予定がございますので、このセッションは12時には終了させていただきます。Mr. Hirai has his next appointment, so we will have to wrap up by 12 o'clock. それでは質問ある方。Any questions, please? Mr. Cho? 私は韓国の長と申します。最後の言葉を考えて、もちろんこの法案を提案したと思うんだけど、その中でもマイナンバーの関連で、例えばビッグデータになって、これが大変悪用される可能性が多いんだけど、これはセーブだけの、セーブとはおかしいけど、とにかく組織がもうちょっと便利のために、個人の、幸福とか、そのより、それが多いと思うんだけど、それに対しても、悪用に対しては、どうやってこれを防ぐかに対して、ちょっとお願いします。Yes, Cho from Korea. I was reflecting upon the final quotation you introduced to us, and I think it is in that spirit that you are proposing this bill. However, especially in connection with the my number system, there is a danger that the system may be abused.
and therefore there is a possibility of the personal information being abused due to the formatting of the My Number system by the government and so forth. So how do you intend to prevent any abuse of information, private personal information obtained for the My Number purpose? マイナンバーに関するその個人情報、重要な個人情報に関して言えば、国から独立した参照機関として作った監視委員会が権限を持って監視をします。同時に今回のマイナンバーに関して言えばですね、その情報流出に対しての刑罰というものも整備をしました。で、ここで非常にこの議論になっているのは、要するに個人情報、それと個人情報に近い情報、パーソナルデータ、等々をどのように扱っていくかということです。で、この問題に関して言うと、EU とアメリカでだいぶその雰囲気が違いますが、我々はその、ちょうど中間点ぐらいの立ち位置だと考えていて、そのビッグデータ、またそういういろいろなデータを使っての産業の発展と、そして個人情報、プライバシーの保護というもののバランスをどこで決着させるか。で、これはまだ各国とも最終的な結論を出ていない中で、日本は先進的にそこに取り組んでいこうと今考えているところであります。Concerning my number and how the important personal information will be dealt with, there is going to be a supervisory surveillance committee, which is independent of the government, which will be in charge of the surveillance. And we are also introducing criminal penalties, penal penalties against any information leakage from the My Number system, and how to handle personal private information, personal data is being discussed now. And I think the atmosphere with regard to this question is entirely different between the European Union and the United States. And I think Japan's position is sort of intermediate, is sort of in between United States and EU. And therefore, on the one hand, we are trying to develop industry utilizing data such as big data. And on the other hand, we are trying to protect personal information, protect privacy, and how to strike an optimum balance between the two different objectives. I think other countries also have not yet drawn a conclusion to this question, but Japan is trying to act as a pioneer to try to resolve this question. 他に質問のカーステンさん。Carsten Germes from Frankfurter Allgemeine Zeitung, Germany. If you compare cybersecurity in Japan with other countries, how would you say where's Japan now? I heard some criticism, especially from America, that Japan is a bit behind. And you said 10 years ago it was not really a topic to talk about. So how would you say is the position now? And who's the attackers? You mentioned the state you didn't mention, but there could be four groups. I think it's other countries. It's especially for Japan might be important the industrial espionage to find out technique. In modern times it's important to be the first and maybe just criminal groups and people who just want to show I'm better than you and I can get your data. So what do you think is the most dangerous threat? And if you compare, maybe it's difficult to say it's 20% from other countries or from criminal gangs. Maybe it's possible to answer this.
はい、感染がミス、ドイツのフランクフルトですからですけれども、日本のサイバーセキュリティを他の国と比べるとどの程度の水準なんでしょうか。アメリカとは日本はサイバーセキュリティで遅れているという批判をしていましたけれども、お話の中でも10年前にはサイバーセキュリティは一切話題になっていなかったということだったんですけれども、現在の日本のサイバーセキュリティの水準というのはどうなんでしょうか。そして攻撃者ですけれども、プレゼンテーションの中でもあえて名前は言わないという国があるということをおっしゃっておられましたけれども、他のグループなども攻撃者になるのではないでしょうか。日本の場合は特に産業スパイ、その業界ではその最初に出すということが非常に重要であるということで、産業スパイとかもあると思いますし、また犯罪グループとかで単にデータを取り出すことができるという能力を自分で確認したいがために狙ってくるという類の人もいますので、日本にとっては最も危険な脅威というのはどこから来るんでしょうか。そしてまたそういった犯罪グループは例えばその攻撃の中の 20% という程度占めているとか、はっきり数字で言うようなことはできるんでしょうか。日本のサイバーセキュリティというものは、今までやっぱりその各企業や、政府がそのシステムコストの一部として考えて対策をしていたので、いわばアメリカのような産業化、サイバーセキュリティ産業、サイバーセキュリティベンダーというようなものが育っていません。In terms of Japanese cybersecurity, up until now, this was considered as measures which should be taken as part of the system cost by the respective private companies and also by the government. And therefore, in Japan, we have not yet developed a so-called cybersecurity industry or cybersecurity vendors as they exist in the United States. サイバーセキュリティの外形的な国家予算を比べてみても、日本はアメリカの16分の1程度しかありません。If we look at the national government budget earmarked for cybersecurity, Japan's budget is only about 1/16 of that of the United States. それはアメリカがやはりその軍のといいますか国防の予算の中でそのセキュリティに対して投資をし、なおかつそれを民間転用するというようなシステムが日本には今までなかったということも一つの原因だと思います。In the case of the United States, it was the military side, the national defense budget, which was making significant security investments in this domain, and then they have a kind of a system in which the outcome can be converted for private sector use, industry use. And this kind of a system up until now did not exist in Japan. So that is one of the reasons that Japan is behind the United States. そのようなこともあって、その優秀な人間、優秀な企業というものがバラバラに日本の中にがあったために、それをリソースとして全体としてそのサイバーセキュリティ対策につなげることが今までできていなかったということがあると思います。ただし、この法律が通ると、おそらく日本は、要するにサイバーセキュリティに関して、各国に引けを取らない体制がすぐに整うと考えています。そのポテンシャルが十分にあるということは我々すでに気づいています。Because of this, maybe highly competent human resources or highly capable companies were not able to converge or come together in the case of Japan. And therefore, up until now,
the total overall resources could not be united in terms of taking the necessary countermeasures of cybersecurity, that is up until now. But once this Basic Act on Security is passed, I think in Japan we will be able to have a system of cybersecurity which is comparable to any other country in the world, and therefore I have become aware that this potential is huge. ということでですね、これから、バイまたマルチのサイバーセキュリティの協議の中で、日本が主導的なその立場になれるように、同盟国を中心にこれからさらにその協議を加速化していく予定であります。So, in future bilateral and multilateral cybersecurity consultations, in order to make sure that Japan will be able to take a leading role, we intend to accelerate the pace of consultations centering around our allies first. そして2番目の質問ですが、そのパーセンテージは私はちょっとデータを持ってないので分かりませんが、おそらく今言った4つとも全部なくならないであろうというふうに思うし、それぞれの重要インフラに対して、それぞれの意図を持った攻撃というものが今後さらに増えてくるというふうに思います。ですから、この攻撃の主体がどこにあるかということは別にしてですね、それぞれの分野に対するその対策をこれからやっていかなきゃいけないし、それは一つの国だけでも完結するようなことでもないので、各国と協力しながら防げるものは防いでいくということが必要だと思います。Turning to your second question, I do not have the data with me, so I cannot answer exactly what percentage would be such groups. However, all of the four sources of risks will remain out there and will not diminish. And therefore, in each group of attackers have intention to attack the crucial infrastructures, even more so in the future, and therefore setting aside who will be the main source of attack, we should try to take the necessary countermeasures for each area, and therefore a single country alone will not be able to prevent such attacks. So I think we need to step up cooperation amongst the respective countries in order to be able to prevent any attacks which are possible to prevent. はい、じゃあそちらの真ん中の方。Tim Kelly from Reuters. You've talked about cyber defense. I just wonder, maybe one element of cyber defense would be cyber attack. Do you think Japan needs to have an attack capability in the cyber sphere? And if that was the case, how would you kind of create that? How would you educate, or where would you find the people to do that? はい、ティム・ケリー、アメリカン・ロイターズですけれども、サイバーディフェンス、サイバー防衛ということの一つの形としては、サイバー攻撃というのがあると思うんですけれども、日本はこのサイバーの分野で攻撃能力を整備するようなおつもりはあるんでしょうか。もしあるのであれば、どうやってサイバー攻撃能力というのは整備できるのでしょうか。どのように人材を確保できるのでしょうか。その問題は非常に難しい問題だと考えていて、それは集団的自衛権の問題よりも非常に実は大きな問題だと思っています。
Well, that is an extremely difficult issue, and that is really an issue which is even bigger than the collective self-defense right. サイバーアタックの防御をするためには、一方でサイバー攻撃力を持っている、それに近い力を持っているということは当然のことだと思います。In order to be able to defend ourselves against the cyber attacks, it is quite natural that we should have the capability or capability which is sort of close to be able to have a cyber attack ourselves. しかしながらですね、日本の憲法、今までの安全保障の議論から考えると、日本がサイバー攻撃のための研究開発をするということが、そのまますんなり認められるような気はしていません。However, reflecting on the security-related debate we had in the context of Japan's constitution, I do not foresee that conducting research and development activities for Japan to engage in cyber attack can be admitted easily. ここも一つ非常にグレーゾーンだと思っていますが、できるだけ実効性のある方法を考えていかなければならんと今思っているところであります。So this is one of the so-called gray zone situations, but we have to try to come up with a methodology which is practical. 一方でその人材の確保ですけど、サイバーセキュリティの場合は、その領域によって、その専門分野がいろいろ分かれてきますし、それに対応する人材もそのいろんな方々を必要とします。As for how to secure the necessary human resources in the world of cybersecurity, the experts really are divided quite in detail according to the different areas or different domains, and therefore the human resources, the experts who would be required would be different according to each domain. そこで今2つのことを考えていて、まずは2020年のオリンピックを守るために、そのサイバーセキュリティ分野の、トップガンの方々を抱えていこうということを今その検討しているところであります。There are two things that we are considering at the moment. First of all, in order to protect the Olympic Games in 2020, we are trying to hire and recruit the so-called top guns in terms of the human resources in the cybersecurity area. これはもう私の想像ですけど、日本ではそのトップガンと言われる方々は20人はいないと思っています。日本人で。This is my imagination, but who may be called the top guns in this area in Japan is a very short list, maybe less than 20 people in terms of Japanese top guns. そして人材に関して言えば、そのトップガンの方々を、政府側に、そのとどめるような努力をすることと、その中長期的な大学や大学院やその他官民挙げてそのサイバーセキュリティのキャリアパスを作れるような政策と予算によってその分野の人材をこれから確保していこうと考えています。So, in terms of the human resources, we need to make the effort to make sure that such top guns
would remain working for the government. And the other question is more in the medium and long term. We would want universities, graduate schools, and the public and the private sectors all to work together to sort of create, to sort of execute policy in order to create career paths for such top guns in the cybersecurity, so that we'll be able to foster and develop the necessary human resources in the long run. はい、OK。じゃあ最後の質問、そちらの女性の方。So this will be the last question. Yuri Kageyama with the Associated Press. You said that some of these similar laws have not passed in the United States and you would need like bilateral negotiations with your allies. Do you anticipate any area in this proposed legislation that the Americans will have problems with or have contrary opinions on? And my other supplementary question is, you said there was a criminal penalty for any information leakage in the cybersecurity law. What is the maximum penalty? はい、AP の影山ですけれども、アメリカでは同じような法律はないということで、これから同盟国中心に2国間で協議していくということだったんですけれども、出ている法案の分野によってアメリカ側が何か問題をきたすというか、反対意見を述べる可能性があるようなところはあるのでしょうか。それから補足的な質問なんですけれども、刑事的な罰則も情報漏洩に関しては設けているということだったんですけれども、どのような罰則なんでしょうか。まずアメリカは、このような法律がなくともサイバーセキュリティに関しては、その国防省や、国家安全保障省やいろいろなところが大変な予算を使って進めています。ただし、共和党、民主党両方のそのサイバーセキュリティの関している議員と議論をすると、アメリカでもこの日本のようなそのインフォメーションシェアリングや、その役割分担を明確化させるような法律が必要で、彼らもできれば、そのような法律を通したいけれども、今はアメリカでは法律は一本も通らないので、日本が羨ましいというふうに言ってました。In the United States, even without such a law, the Defense Department and NSC actually have very large budgets in order to take measures in cybersecurity. And I've talked to members of Congress from both aisles, Republican Party and Democratic Party, on the question of cybersecurity, and they also feel there is an ardent need to have the law like the one we are trying to pass in Japan, in order to enhance information sharing and to clearly identify the division of role. And therefore, they were saying that if possible, they would want to pass a similar law in the United States. But currently in the United States, it is not possible to pass any laws. And so they were saying they are quite envious of Japan. あとこのサイバーセキュリティ、先ほど言ったその、刑罰の話はマイナンバーに関しての今回、刑罰ということがあってを制定して、ちょっと何年の懲役罰金いくらは今ちょっと正確な資料を持ってないので、それはまた後で、報告をしますが、サイバーセキュリティに関するその刑罰というものは、すでにいくつか設定されていますが、特に今回はそのマイナンバーに関してのその情報の漏洩に関する刑罰を新たに作ったということについてお話しただけであります。Well, the actual criminal penalties I raised in my presentation had to do with information leakage from the My Number system. I don't have the exact information with me right now on how many years of
imprisonment with labor or how much financial penalties you are obliged to pay. But I will let you know later if you wish. But criminal penalties already do exist for cybersecurity. But in my presentation, I was just introducing the fact that new criminal penalties are being introduced to prevent information leakage from the My Number system. それでは時間も過ぎておりますので、本日のブリーフィングはこれで終了させていただきます。平井先生、どうもありがとうございました。